Мальчик, мальчик озорной, поиграй-ка ты со мной. Мечӗке лабиринтран кӑларать, чӗлхене ҫемҫетмелли тӗрлӗ хӑнӑхтарӑва хаваслансах пурнӑҫлать Ярослав Кузьмин. Виҫҫӗре ҫеҫ пулин те уншӑн ку хӑнӑхтарусем питӗ хаваслӑ иртеҫҫӗ. Логопед, воспитатель, психолог вӗрентнине ӑша хывма тӑрӑшакансем ку ача садӗнче тата та пур. Пӗрремӗш занятире занятире пире питӗ килӗшрӗ. Тӳрех вӑл пуҫланӑ выляма, калаҫма педагогсемпе, манпа. Хальтен вӗсем онлайн мелпе специалистсемпе канашлама пултараҫҫӗ. Никама та чару ҫук. Ҫав шутра сывлӑх енчен хавшанисен те пур енлӗн пулӑшу илме май пур. Шкул ҫулне ҫитмен ачасене мӗнле тӗрӗс ӳстермеллине, мӗнле вӗсемпе тӗрӗс калаҫмаллине, мӗнле тӗрӗс вӗсемпе вылямаллисене каласа пама, вӗсен хӑйсен ыйтӑвӗсем ҫине тӗрӗс информаци тупма пулӑшма пултаратпӑр. Ҫак ӗҫе эпир укҫасӑр тума пултаратпӑр. Кӑшӑл чир алхасасран асӑрханса ача садӗнче ытларах куҫӑмсӑр майпа ашшӗ-амӑшӗпе, пепкесемпе тӗрлӗ видеоканашлусем ирттереҫҫӗ. Грант укҫипе усӑ курса малашне тата ытти цифра техника хатӗрӗсем туянма палӑртнӑ кунта вӑй хуракансем. Кӑҫал эпир 500 пин ҫӗнсе илтӗмӗр. Кӑҫал тепре пысӑк телевизор илсе лартрӑмӑр. Паян эпӗ ҫав телевизорпа тӗлпулу ирттертӗм. Роутерсем илтӗмӗр, интернет кирлӗ. Дистант мелӗпе ӗҫлеме паянхи кун камера илнӗ. Ҫавӑнтанах вара эпир пысӑк интерактивная доска теҫҫӗ. Ачасене, консультаци пӳлӗмне килекен ачасене аталанмалли вырӑн пултӑр тесе эпир ҫавӑн пек халь пӳлӗм оборудовать тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Бахтияр Велиев.